Pada tahun 2007 lalu, sebuah kejadian aneh terjadi di Bandara Hartsfield, Atlanta. Seorang pria yang terbang dari Korea membuat heboh petugas dengan membawa sebanyak 30 jenis ular mematikan yang diletakkan di dalam kantong-kantong plastik kemudian ditaruh di dalam koper. Belum diketahui apa motif dari si pemilik ular berbisa ini. Namun yang jadi perhatian adalah kenapa ia bisa lolos di pemeriksaan awal sebelum terbang?